Lamdam asigi itihas ka sagonariba Khongjom Mega Tourist Center gi manungda leiba Kombirei pat Mamanggi Ching ngarang Masak Khangdaba Singna mafam kaya marum thokna mai Thadoklamle Ching asi Fundrai da leiba Assam Rifles Battalion ga su thangnana leiribani hairi IT News na fangba paw asina hai hauze oiriba leiba ke asigi irang asina maram oiraga mafam asida kanagumba amata changbagi ayaba pidana thamlibani adumakpu ngarang ayuk pung 12 rom tarakpada khanghodana mai chaklakpa adu miyamna unarakpadagi Mega Tourist Committee da paw piraktuna mai adu Khongjom Police Station ki personnel sing Thobal Fire Service ki gari amasung Mega Tourist Committee ki members singna matam chana kalhobadagi amang atadi ka hena thokogdre hairi hiramasiga mari leinana Mega Tourist Center ki Secretary O Sunil na fongdorakpada mai asi atamnana tharamba mali Ching asigi mayai da fauriba lambi sing asi lalaga mafam kaya marum thokna mai tharambani Lam asi pak chawbani na akoi bagi fencing su laitaba amadi Mega Tourist Center asigi staff sing su masing yamdabaki khudong chaba lauraga mai tharamba asi yamna nungaite haiki mafam asida committee gi natraga Manipur lenga ke ayaba yaudana kanagumbana Mega Tourist Center asigi manungda changbiganu karigumba changlamba thoklabadi changlamliba misak aduna daita khudingmak pugadabani haiki fattaba 지금뭐 wakhan yaudaba mayam si machine tholimni tawsi si baro khitang helakpa swaisida khibachingi chingjingje yamba lamai chakre fire brigade huji thungaraduna lamai si swai da shakli duga tai sharuk singji chakpa loigraba jagani baro alama Hibaga dry quickly Ayuki Pumbaro, Dai Charanga, Dai Mamangdi, Khongjom Mega Touriski, Manung the Lady by Kombirei, Patka Nanga, Quiggy Hill, Sport Shinji, May Chak Paita, Queen and Lamay Chakpa, the dry and Singna, with Air Brigade, Air Service Tobal, and a Quiggy ID post, and Ziggy River. Mayam sit out in the committee, volunteer sing out, which you put the control tower. Do the committee permission or government permission yaudana haidi ayaba yaudana singna changamba thogadi madugi penalty khudingmak ayaba yaudana changammiba ahing changammiba mayam sida ekhoi achauba jurum si tagani madu punamak musidagi ekhoi drive chatharaga makha tawa sigumba mai pok nangho loinana fajaba fajanaba singba liba jaga singda akai atoi tawbiramba loinam